Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhāraṇaparitto. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kinnāsi antarāyo kātuṃ, tathāpi hotu. Atītanti buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatanti buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃti buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi yāva, natthi abbhudaṃ, natthi vegayitattaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītanti buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatanti buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannanti buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asammāṃ sabbasattānaṃ tānaṃ līnaṃ saṃsārabhayabhidhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇa saṃsārabhayabhidhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittānaṃ dhārehi vācehi paripūjehi. Tassa kāye visaṇṇakameyya udakena rakkheyya agginā daheyya nānābhayaviko na ehārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na ummattakaṃ na mūḷhakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittānaṃ yathākaṇṭammaṃ jālo mahājālo jāliti mahājāliti puggī mahāpuggī sampatti mahāsampatti bhūtaṃ gammhītamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittānaṃ satta sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vitte avitte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷimaḷi tiḷimaḷi yorukkhe yorukkhe mahāyorukkhe bhūtaṃ gammhītamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittānaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā dandilā mantilā rogilā gaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittānaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.